Sanjita Debbarma, ani parani bumung hwnkha hwnkhe Jirania NIT College Laltila. Hwnkha hwnkhe ani mwnai kaisa tongo, bo gothana khalai sika miya o kaisa bini gothana tongo. Ani mwnai kaisa kobor, bo miya kaisa borokno ani moino kwlaio moi randijak. Bono rompherena hinwi thango bo miya, bono rompherena hinwi thangkha phung hwnkha hwnkhe rangchakni ring kwmajak, hwnkhe oko chain bo kwmajak, hwnkhe bono tabuk naituknani bagwi chaitok laimani manliya, hwnkha hwnkhe tini bicharo wngkha, tini bicharo chwngno ringkha, chwng thangkha, hwnkhe thangmani yagulo hwnkha hwnkhe ani oko sao duita date rijak, duita date rimani yagulo nono duita somoi o rijak, rangchakni chain oroni o jaga rwphaidi, arpore khana phung aikha hwnkha hwnkhe o jagani thangwi paidi, hwnkhe dorja ha thangya hwnkha hwnkhe dorja ha wngkha dorja tuwi ha soman khlai mil khlai rwnani o kok sajago chwng. Hwnkha hwnkhe nogo haimani yagulo, nogo haimani yagulo hwnkha hwnkhe teisa chwlarok phai painai ani mwnaino riphirikmani, wngkha riphirikmani man, wngkha riphirigwi biyangjani buji sika bwtharwi sika tamni sanai taphano phaiya ani mwnai nogo. Hwnkha hwnkhe thaisingo hwnkha hwnkhe chain naphainai hinwi phaio, hwnkha hwnkhe chain naphainai phaimani chwng kwrwi borok rohoi manliya, chwng kwrwi borok rohoi manliya hwnkha hwnkhe abo se amano buna hinwi naphuru khe ang. Amano buna hinwi phuru khe ang banchirina hinwi mana khainani thangmani ano bwkhani sachigwi yak bului bui kwlangwi thangkha ani moi Sumi. Ano bui kwlangwi thangkha. Hwnkha hwnkhe tabuk abono ang naio, luku wngkuno nai tongnai ani channel nai tongnai rokno ang naio, ano kisa khairok jadi, ang bo kwrwi borok ja, o hano yakarwi la chwng bo jaga o thangnai. Hwnkha hwnkhe o hano chwng yakarwi thangnani bo jaga se thangnai chwng. Hwnkha abono chwng rajani thani, bubagrani thani chwng muku sano chwng bubagrani thani muku ang help khainani muchungjak bubagra bai. Ang bini thani chubachu manani muchungo. Hwnkha khe chwng o hano chwng bo ha, chwng bo bubagrani hani borokno chwng o hano yakarwi chwng biyango thangnai. O hano se yakarwi chwng biyango se thangsi. Rang ridi, chain ridi hinwi mangsi sanwi tongphaio. Chwng bo jagani mannai, tini soita o chwng rwui manya hwnkhe chwng abono daily no chwng tabuk khai bole chwngno domki somki mangsi rwui tongo tabuk. Chwng sarikni soita o rwui manya hwnkhe chwng chini upai tamo wngnai? Bubagra chwng nini thani sano, nini kam tangwi tongnai, nini Sukasia kaisa chairman. Nini thani kam tangnai chairman Sukasia, bono dorja tuwi ha wakhakna hinwi sao. Chwng tabuk biyango thangnai bubagra, nwng chwngno kisa help khlai jadi, nwng kisa chwngno chuba jadi. Mwnasi khlaio hamya, chwng to khaya bile, chwngno tamla aswk nasilajakha, lukuni bororok tamo aswk chwngno bo nasilajakha. Ani mwnasi kobor saimaya khlai rikha, chwngle tamo goloti khaikha, chwngno ba tabuk rwkhlainani nangwi tong. Chwng biyango thangnai bubagra, chwng biyango thangnai, chwngno chubadi kisa. Ani kok samani orono paikha, khulumkha jotono. Je patimung patimani tamo no bisoi tono rwksawi kok banglaikha. Au. Chini takhuk mairano belai belai kheno hambai. Khub dukhojonok kok. Tini oro chwng press meet ni bwskango ma phaimani karon khe omo hai se je o swkang thanai goto Robibar, goto Sombar, goto Sombar, Sombar dino, Sombar da homo? Sombar, Sombar ni sarigo ano kaisa o amchaini borokno, chini ponchayat ni under ni borokno phone khaioka je kaisa nogo kaisa borok kaisa bwrwini nogo habwi bini upore hamla khaio, bini upore mane tamsanai khuk sitra bo samung sitra khaina naio hwnwi ano sahoka, hwnkhe ano sahorwi ang abo khwnawi logo logino tamo wngkha hwnwi ma phaigraka. Hwnkhe phaimani yagulo ang je borok ni upore akromon khaijaknai bai, tai je borok khainani bini guardian no ringwi ang saka, tabuk to hor wng thangkha, tabuk horogo kunu kok salailiya, nangkhe khwna phungo kwchang kwchang khe kok salaina. Jokhon para se tongo hwnkha ba hwnwi. Hwnkhe parani borok ano ringkha. Ang e je o jagao o bisini ang chairman hwnwi chongjak, ang naikulphang hwnwi ang samung khai tongo ba, ang tain dino borok ringkha, tain dino biyong bicharo ang phaikha, phaiwi je para protibasi jita je siddhanto khaimani upore, 10 jon siddhanto khaimani upore ang bo abono no i hinwi ma gosika. Karon o gosimani khetre ang to kunu je samung sitra khainai rokno ba butok khainani, bini nok dozer tubui, bulldozer tubui nok akromon khainani, ba bini nokno sokomnani, ba bongno oron lwkhlainani, o kok to ang saya. Kintu o kok to sabo sa, sabo saya, abo to ang saimaya. Kintu je bicharo joto kisu chwng khnamani ba chwng saimamani yagulo, je bicharni je kotripokho je para phang ba chaudhuri je tongnai rok borok je rai rwkha, a raini onusare ang bo 10 ni kokno khnamani ang i hinwi ma saka. No samani yagulo ang obono je silaimani, je borok signature khlaimani, abono ang already chini, tam sanai PSO, Jirania PSO bo chwng abo submit khai rwkha. Khaimani yagulo Jirania PS bo todonto khaina bagwi borok bo phaikha, khailaikha. Hwnkhe khe o jagao tini ani mungwi, party ni mungwi tini kubun channel rok ani mungwi je ebabe mane tam sanai jebabe chwngno violence khai tongkha je o jagani Tipra Motha rok gundagiri hai khe borokno torture khaio, hai khe nok sokrum sukrum khai naio, sikiri sokoro khai naio, abo media twi ang sana muchungo, je media rok khai tongnai ang obono koini muchungo, je kunu somoyo je kunu borokni kaisa kok tisanani ba phunuknani swkang o area o tamo wngkha, tamo soklaikha age todonto khaimani pore judi abono judi prokash khai rwkha khe sobse belai chanai. Kaisa kaisa borokni image nosto wngthang omo hai khe sajak kha khe. E je bo tini Tipra Mothani khoroksa bo chairman hinwi bini amchaino kaham dului tlang thangma yagulo judi bini uporo judi hamya kok siljak tong khe abo sini bagwi chaya. Sini dophani bagwi chaya. Karon naidi ang je tini o je chwrai gotona khainai bini nogo borok o jagani basinda boya. Borok ayang khwnamani simna, Hejamarani hinwi khwnao. A jagani borok oro phaikha, phaiwi borok chwngno asoroi sankha, chwng bongno asoroi rwkha. Even thanai nobar watwi phaiman jorao bo bini nok rok bai thango hwnwi chwng bono chini ADC tormo hote bo help khaikha, ar plus chini je chwrai je youth tongnai rok bo bono kwbangma help khaikha. Amo simiya bini ration card kwrwi, bini oro kunu wngko kwrwi chwng jotono help khairikha, kintu o khaimani yagulo se bo tini saboni chukli bai bo tini chwngno directly bo bahai khe khoroksa mung nawi, e je ani bumungno Sukesh Debbarma hwnwi mung nawi borok tini je obo hai khe piri tongkha, kintu omo hai khe chaya. Chini dopharok uansuknai baksa baksa, a jagao bono bukhana, bono sukurkhana, bono domkiri khana hwnwi hwnjaknai. Kintu actually o jaga o spot o je phainai phinai ba je khwnanai hwnkhe borok saimanai. Tini norok media tini nubo nukkhana ba saibo mankhana tini o spot o phai tamo wngkha. Oro chwng PS ni borok bo tongo, chini amchai ni borok tongo, jotono twi no chwng tini oro kuthumlai kokbo swnglaikha, kokbo salaikha je oboni rohoicho tamo, chwngno sabo tamo omo hai khai tong. Kintu ang obono sana muchungo, kunu dino phano bihik bwsai walaima phano party ni mungwi ta thani. Ba nwng para kaisa je kunu karone walai phano party no dusi ta rwdi. Party je elakar amchai je chalo tongnai, bono okra hinwi chongjanai khe bono ringjak khe bo ma phainai no. Bo phaiya hwnkhe bai khe wngnai ba, bono bo borom ring ringwi tongo bo ma phainai obosoi. Bo phaima bai to bino nosto khainai abo kunu kok ya bwle. Kintu norok saimano tini 10 jon sikar khaimani pore 10 jon kok samani pore se tini je omo hai kok sajago. Je bini bono tamo saka ba bono para protibasi je borok ottachar khai tongjanai rok borok o soijon bai se tini bichar ma thum bwle. Ka bichar thumani karonwi no to tini omo hai kok achalaio. Hwnkhe to achai gala khumo bini borok jodi kaham khe to kunu gala khumo tini bini borok hamya wngwi no to tini omo hai. Hwnkhe ani bwsa tangwi hamya khai tong ang tangwi hamya khai tong obo to ain prosason tong bwle bono bo jano nango kintu borok bono jano gya. Kintu nai tongo dili dili o amchaini lukurok yango lama twi lai maya bini nok kinaro thangkana se bo gari bathari gari o hatul khitaro it khitaro bo tok khaio. Bwrwi khoroksa gana twi lai thang maya hwnkhe je bono tam sanai bini sakni bostro manwi khulugwi rogo phunugo. Obo rok khe khub chaya. Obo hai wngjagwi no o amchaini borok rok mane o sojjo borok tekto nangjagwi maro borok uanajagwi ba borok lachijagwi bongno tini a dino miya ringwi bichar kha. Bichar khaimani yagulo khe borok directly bicharni kok khe sai saliya, party ni kok sawi se Tipra Mothani chairman kharwi tongo hwnwi bubagrani kok sawi oro chini bubagrano hamya sanamwi tongkha. Ang aswk sana muchung. Ni Debbarma je Sombar ni salo jeta romphrejakna naimani. O bisoytono rwksawi kami o norok okra chakra no twiwi meeting o achuklaikha, koklam salaikha, tamo rok koklam salaikha? Chwng aro sama hwnkhe media rokno ang hambai rwo. Aro chwng salaimani khe chwng para protibasi ri hinnai no bo puilan simi se ma thang sinai. Bo jokhon tei bibranti wngkhe ekdom chipro poro khaikhe nervous haikhe thangkha. Churu bini a khunjuni da tamo bo haikhe okoi thangkhe. Ang bo dukan chikon thai khaio han cha dukan sadharanto. Hwnkhe ani bo dukan aro no. Hwnkhe sob somoi ang bo bai tongo. Ekdom close ang bo bai. Bini je joto tugo ang bebak kaham khe saimano bo botwi borok botwi borok ya. Hwnkhe khe bo haikhe thang hwnkhe no sini ani bwsai bo dukano no twi kwrwi kha. Bo panchayat o chwng sob somoi tini haro. Bo khe balti twijak twi hana hinwi. Bini dada kotor bo dukano no. Hwnkhe bini dada kwchar dukan khaio. Bo kisa dukan kotor bini aro somosto manto. Hwnkhe bo haikhe chipro porokhe thang hwnkhe, "O da kwchar, o da kwchar, ano bisan rape khaina naio." Ari? Hwnkhe ang dukani phatsa ongkhorwi tamo hwn bai? Hinwi ang swngkha. Ano bisan hai khaina naio hinwi kabir kha ang tai tongmaliya. Hwnkhe no dukho nangwi thomila cha bai nai kira na hinwi phaimani. Bo chipro porokhe bono ukuluk tongwi chwng bini dada kotor ang ani bwsai chwng khoroktham se. Phaiwi chwng haikhe khlai phaimani tamo mane just o latrine gana oro latrine tongo. Bini latrine gana se tongkhu bo. Hwnkhe ani kumui no nuhuka. Bini dada kotor hwnkhe ani kumui aba. Kutu kutu liya kho bo jagani. Bo ma yokmani abo khe bo kok saliya. Abo sarigo phaidi nwng, ang nwng bai sarigo tongmani hwnwi sai se bo yogwi ma thango. Omo haikhe ano sakha ta bo. Hwnkhe phai bole haikhe yang besate haikhe ani kumui naisik hwnkhe bono nugwi rwkha. Oi norok aini thangla. Oi sombo nwng aini thangla. Hwnwi o kuma kasolai bole o ma bo yang puskini tong yang tola o ta. O sakani bahai khe o pathor kuari pathor saka bakhlai o pathor sakani je chwrao sa se khna chu narwk maliya bono. Khoroktham borok narwk mano. Buma haino magnang charwi tonwi tus ta ja. Buini takhum khogwi chao, buini tok khogwi chao. Bwrwi yang twi masa bwlai maliya. Oboni swkang se panchayat secretary samani ano. A panchayat secretary ni tang mwrwgwi ma tongwi. O phona di phaikhe phaikhe hwnkhe tamo bepar. O oroni bisen ano oro panchayat o phaima se bwrwi masano rom phere oi rwi rohoka pubo. O bwrwi ano phone khaiwi lengjagwi sai tongo. Ang tam tam khe tongnai hinwi a panchayat secretary se table tabal tikhlai nokhalo achuk ang se mwrwk ma tongwi bono. Just bini office shooting yasa porjonto. Hwnkhe aboni pore hwnkhe khe chwng a dino bo ma hai hwnkhe chwng hai khe naitugwi maliya hwnkhe tam khaisinai. Ang nijeno khud chairman sahab no ang phone khaikha. Parani borok chwng para protibesi ringlaikha. Ringlaikhe masa bo 4ta a time o. Masa bo kamo thangjak, masa bo hai thangjak, bebak tang chanai dol ba. Hwnkhe khe chairman sahab no chairman, omo hai, omo hai bepar wng tongkha bwle, obo tam khainai khe nwng kisa phaigra di. A phaikha bo. Phaimani pore hwnkhe khe omo do tabuk 4ta hwnkhe no chwng hai khe salaite salaite no 5ta 6ta tam thangkha khe horni bisingo tam khaisinai. Khwna nong para protibasi ri hinwi phungni 8ta o kok alochona koklam salainai. Acha, jai hok. Hwnkhe chwng kebo kuno chairman o order ri kwlang thaka. Parani borok kebo kuno ta khaidi. Chwng aro chwng tongo. Chwng salai no nong para protibasi bai nong parani je siddhanto tamo hwnwi chairman sahab sai kwlang kha khe. Aw, chwng a kokno mani kebo kuchu. Wabisa tengkam chwng bing bong nokhla chwng oboni par chwng ye chwng phas phaliya yango. Ani nogo se twlangwi o borokno kerosene sogwi thwina po. Mwkhang si khlai seng seng ang motom sujak mani ang bwsak tangjak mani hinwi. Hwnkhe khe dukho nang bwle o bai haiya nwng omtwi tang di. Je gothana goti thangkha nwng tamni thwinani ba. Borok munchu thwi thwi da hai khe okoi man ba ang bono bujogo tabsa jora twi 3 din salo phaisa osa rok mai chawi ta tini porjonto iko tab khano omo hai khe tongkhu. Hwnkhe aro bicharo chwng salaikha, para chodiri tongo, para phang tongo, para protibasi tongo, chwng salaikha, salaimani pore hwnkhe o borok rokno tamo khlai lainai, tamo okonai. Bumano ri hinwi twlang thangkha, bumano kenta dino no ri hinwi chairman sahab no ri hinwi akoi buma sohono chwng dukano, dukano ma chuklaikha sar rok a je dini gotana khe. Hwnkhe ri hinwi akoi salai akoi bumano sai rok nini bwsala bo kari tubdi. Bini bo rangchak chain kwmajak. Nwsala bo hai khaina naio wngkha khe. Hwnwi sawi akoi ar bicharo achuknai. Phuru wngkha khe buma saichung thango. Abo buma thangya, chwng mana phaikha buma nai ko bwsajwk bortoman. Scooty bai phai twlang thango bono. Twlang thangwi nwsala khe khe. Biyang jak khari tongkha. Nwng amtwi samung khe khaina rwngo hwnkhe nwng bai khana rwngba. Omo khe khaimano hwnkhe bai khe khana nwng. Kobor rok ri khulogwi phunugwi tongphan je bo. Abono siniya bwle. Bo da kobor. Ri khulugwi phano phunuk tongdi, kuchu phano siya kobor. Hwnkhe bola kobor hwnwi bumale bono kobor mang swnam tonwi rikha. Bibi song bebak kobor swnam tongkha. Bibi song je narba. O je chini bagwi media ro report khanya bini para oro ya. Bono kai rohoka bwswi kobor. Bwsai khibiwi, bwsai phailaino, thanglaino. Aboni bo protidin para o bichar rijak di. 7 bosor doire bongno sanya nai tongkha. Naimang naimang o 7 bosor doire se, o bechara jotono okoba. Phaidi, chikak chapan rwdi. Borok tongna nangano. Borok munsu bole kaisa. Taise chini Tiprasa chwng kha nango. Bongni bagwi bwswk maya khe to. Do tongdi hinwi bus stand rwkha. Oma tabuk khe bole borok se bisi o bwrwi se bwsai khibi thanglaio phailaio. Uskango rang rung rwlaiya para o bwsai oro oro rang nao. Kharima thangkha. O bwrwi bai bujago bwsai. Protidino nok ma habya. Boni nukni kok badadi je norok jeta kok lam salaimani nichol ni digi tamo kok salaikha. Hingke khe chwng aro salaikha. Para protibasi joto nono swnglaikha oko chini para chodori para phang swngkha. Tamo hwnbai tabuk. Hingke jotono ekmot salai chwng bono tonmaliya o area o tonkhe. Chini bwsa bwtwi chikon chikon tong bole, suk phai tong bole. Protidin se o school mato beraio. School satro masa phai bia bono kasuwi phirogwi rohoro. O ko romwi sotono bolongo talangnani. Hingkha khe tamo khe chwng kiriya da. Chwng bono chwng o area tonmaliya. Tonliya. Hwnwi chwng siddhanto khlai laikha. Siddhanto khaiwi likhito khlai laikha chwng bebakno. Buma aro bortoman bono jobordosti bo soi khairiya. E o likhito. Buma bortoman nijini yak bai soi khaio, bono chwng jobordosti khe bo soi khairiya. Hingkhe khe chwng omo hai khlaiwi do kwchang kwchang chwng obo hai khe pai eko aro salaiya koi norok ma tongliya. Chen duita somoi rwna kok a dini. Hingkhe poreni tini dini 5ta jora bongno time. Ani mwnai bul khaimani twiwi ang jotono ma khlai. Ang jotono ma kobokha, ang jotono ma khulumkha. Ano maaf khlai di, ang khe obo hai wngliya. Ang kirima bai obo hai khlai sijak kha, puila phuru viral khlai ri rijak kha video no. Nokni borok nai tongnai rok norok nugwi tongkha na. Omohai ani no chaliya, ani bul wngwi thangkha. Ang aswk bokhorok pressure ang aswk wngwi manliya. Ang kisa uansukna bo rwngliya, phano ang khlai sijak kha, ani no chaliya, ano kisa maaf khlai rijak sidi. Emne je tabuk jeta kok samani nongno khe kebo sikro sokro khai da, obo hai khe phirmung rwdi hinwi rok kebo rok da sa? Sari tongma. Kebo sikiri sokro khaiya. Gotimani tamo bisoi tamo rwsawi? Thana o kaisa information phaikha tini. Tarpore ano phaima pore khe ang oro phaikha, spot o phaikha. Mo jagar mung khai Laltila. Laltila Aisiabari. O jaga ekjon cherai. Bini bumung khai Bisan. Bibison, Bibison, bini buphang khai, buphang mung khai Obimonyu. Bo kisa elaka o singkol khaio, bono bono kasuo, bono bono roma tei bini against o complain wngkha. Tarpore ang phaikha oro, phai bini family rok bai malaikha, malaikha bo tabuk kwrwi kharjak. Thik ase, abo missing diary khaikha, abo chwng thana o missing diary khaikha already. Tini bini family rok bai malaikha, o elaka protibasi phaikha oroni o elakani borok rok. Phaima twi abo salaikha, salaiya koi. Tabuk borok a cherai no rutuk tong ta, hwnkhe chwng bo thik ase missing diary khaikha. Hwnkhe elaka bai khobor nai tong.